Sağ ol, kapı açanların çok olsun. Vay vay Taner Bey, hoş geldiniz. Vallahi çok özlemişiz. Nasıldı yurt dışı şantiye gezmeleri? Şantiye işte be Cevdet abi, nasıl olsun? Bakıyorsun bina, bina, yine bina. Hatta lafı bile var biliyor musun? Bizim oğlan bina yapar, döner döner bir daha yapar. Bildin mi bu lafı? Yok ama şu anda öğrendim ve büyük bir eksiğimi kapattım. Acilen unut, bomboş bir lafmış. Ben nereden öğrendiysem bu lafı. Allah. Lan! Dava açtım sana. Hiç boyuna yayılıp yerleşme. Tamam ex babacığım. Öyle diyorsan öyle olsun. Yayılmam. Hoş geldiniz Taner Bey. Hoş bulduk Roza. Ne haber? Nasıl gidiyor? He? Melike nasıl? Nedir durumları? Psikoloğa devam ediyor mu? He? Psikolojisi iyi durumda mı? Spora başladı mı? Kilo verip süzüldü mü? Kilo alıp semirdi mi? Hali vakti keyfi yerinde mi? Nasıl? Ama araya giremiyorum ki ben Taner Bey ya. İyi iyi, gayet iyi. Siz hiç merak etmeyin. Bu aralar sakin. Oh, aman sakin olsun ya. Hayır, ondan sonra bize taş atıyor, ahtapot adama saldırıyor. Yazık. Bu Doğan'la hala görüşüyorlar mı? Yok yok, görüşme falan yok. Hatta Doğan'la Ceylan harıl hurul evlilik hazırlığındalar. Hadi ya. İyi. Hadi bakalım. Çok yorgunum ben ya. Eve gidip yatayım. Jetlag oldum. Ah, 2 saatlik uçuşla. Ömrümde senin kadar muhalif bir insan görmedim ya. Her şeye bir muhalefet yapıyorsun be kadın. Neymişsin ya? Allah Allah. Sürekli bir şey, bir laf sokma çabaları bir şeyin derdinde. Bu nedir arkadaş? Şuraya da bir kapı yaptıralım. O Osman'ın elinden alacağım yönetimi. Apartman sakinleri paralı başkan istiyor. Hangi apartman sakinleri? Hepsi. Bu jatlah nedir acaba ya? Oy. Uyanınca buna ne yedireceksin? Yine öyle garip garip yemeklerinden var mı? Var. Buzlukta grup bir mantı var, onu yer. Bak işte hazırlıksız yakalanınca klasiğe talim ediyor Razo Hanım. Klasik hayat kurtarır. Razo ne? Senin adın? Yok ya, benim adım Rosa. Ha ben onu diyemeyeyim ya. Sen Türkçe konuşamıyor. Bazen. Ben de. Cevdet abi. Ceylan kızım hoş geldin. Ay ne kadar güzel bayram şekeri gibi olmuşsun. Sağ ol. Doğanlarda kimse yok mu? Ha Peri Hanım, Sema Hanım ve Belde abla parkta piknikteler. Atasporu yapıyorlar. Neymiş onların atasporu? Gıybet. Ha. Nilüfer abla yok mu? Onu hiç görmedim. Doğan yok yani. O işte değil miydi? Yok, bir toplantıya gidecekti. Oradan eve geçecekti. Yani çoktan geçmiş olması lazımdı aslında. Melike evde mi? Bak şimdi bir tane daha çıkartacağım buna. Ya hadi. Ya bir dur. Güneş batarken gideceğiz. Niye ya? Ayçiçeği miyiz biz? Daha önce de bu zamanlarda mı çıktık ki buraya? Ya Temmuz 2015'te çıktık ya senle. O zaman acelemiz vardı. Hemen çıkmak zorunda kalmıştık. Ama demiştik ki listeye ekleyelim. Büyüyünce geliriz, gün batımını izleriz diye. İyi hadi bari şurada bir kahve içelim. Hadi bakalım. Ceylan hadi. Ya hiç de sevmiyorum yalan söylemeyi. Ne yapacağım ben? Söyleme. Ne var alt tarafı Galata Kulesi'ne geldik. Dümdüz söyle işte. Hesap soracak hali yok ya. Soracak tabii. Hadi yürü ya gidelim. Hadi tamam. Ay çok güzel ya. Baksana. Doğan sanki cinayet işledin. Yeter ya. Kaç madde kaldı o listeden? 12 falan. Ya onların hepsini nasıl yapacağız? Bak düğüne bir aydan daha az zaman kaldı. Ben çalışıyorum. Bir yandan hazırlıklar var. Yani bak ne geldi aklıma.
60-70 yaşlarımızda bir tur daha atsak ya. O zaman yaparız kalanları. Tamam bak bitti. Yok. Ya ne yapıyorsun lan şunu ya? Tamam. Yapmayız istemiyorsan. Buyurun alayım siparişinizi. Kardeş bize 2 tane Türk kahvesi, benimki orta olsun. Hanımefendi laktozsuz az yağlı sütü iyice kaynatıyorsun. Üstüne sade Türk kahvesi ama bir çay kaşığı artı bir çay kaşığının çeyreği kadar koyuyorsun. 2 tane şeker atıp güzelce köpürene kadar karıştırıyorsun. Sonra sıcak servis ediyorsun ama önce bileğine damlat. Sıcaksa getirme. Bileğin yanmıyorsa öyle getir. Anlamadın değil mi? Karışık mı oldu biraz? Ben şefi çağırayım mı? Şef yetmez kardeşim. Sen bize Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan bir yetkili çağır. Bizi o keser. Sen de şekerliysen şu kahveyi ölür müsün ya? 10 dakikada anlatıyoruz kahveni. Kim bilir kaç dakikada gelecek. Güleceğim tabii ki. Anlatış şeklinin farkında mısın sen? Kardeşim sen hiç dinleme bunu. Bir tane orta, bir tane şekerli Türk kahvesi getir bize. Tamam. Bak ne kadar kolay oldu. Allah Allah ya. Bundan sonra şekerli içeceksin bu kahveyi. Doğancığım, sen niye bir anda böyle bir kütük moduna bağladın yine? Ne oldu çiçeğim? Ha? Seninle alakası yok. Sorun bende. Strese giriyorum ben böyle ya. Bıktım bu herkesin arasında kalmaktan ya. O telefon eder, bu telefon eder. Ben böyle bir insan değilim. Ben düz bir adamım Melike. Böyle arada kalmalar, yanlış anlaşılmalar falan. Ben gelemiyorum bunlara. Reset atacağım ben bundan sonra kendime. Ayrıca kuleye de çıkmak istemiyorum. Buradan izlesek olmuyor mu? Sonra da gidelim. Tamam Doğancığım, gitmek mi istiyorsun sen? Hesabı isteriz. Ondan sonra kalkar gideriz, olur mu? Kahveler. Kahveleri telefonla mı iptal ediyorsun? Ceylancığım. Nasılsın? Ya biz Doğan'la beraber işimiz vardı. Ne işimiz vardı? Benim bu Taner'le mal mülk meseleleri falan filan var ya. Heh, onun için biz temize gidecektik. Böyle bir iki tane tanık vardı. Bugün dedik ki bir gidelim onlarla görüşelim falan. Aynen. Yok bitti işimiz şimdi. Ben sana ne diyeceğim ama şimdi Doğan gitmeden bana dedi ki sen de Ceylan'ı ara. Akşam dedi 8.30'da bizim her zaman gittiğimiz bir lokanta var. Oraya gelsin dedi. Aynen sen hazırlan, Doğan direkt gelecek oraya zaten. Tamam canım, hiç hesabı falan da düşünmeyin. Ben ödemiş olacağım, halledeceğim hepsini. Aynen, pastanın yerine sayarsın. Tamam canım, hadi görüşürüz. Teşekkür. Başka bir isteğiniz var mı? Hesabı getirsene bir de gelirken. Hop.